Welcome back to the show. If you are just joining us, this is KTN Life and Style Artistic Thursday. I am, of course, your hostess with the mostest, Tandiwe Yego. And as you know, on this show, we do not stop until you are sweating buckets. Take a look at our next performance. Na dream to make it big in this world. Aminia. I'm glad naweza make a change through word. Aminia. Hakuna effect if you keep hating on this lad. Aminia. Net speaks to let a connectivity the net till my last kicks. Aminia. Poetry kwangu nipe cheki vile naifuga. Kama goals ni mabao, cheki zangu nikizifunga. Najua I'm forever peaceful lakini ushagae hard work yangu iki beat talent. Walitry kuniosha way, wakasahau mimi ndio current. Niliacha kufloat, now I'm deep in this. Niko na high tides na tuma waves hadi kwa sisho. Next time itabidi wamelipa in advance ndio wasisho. Na si kiburi, lakini hii ni zaidi ya mazishi. Kaburi, kama words ni my recipe then obvious mimi ndio mpishi. I won't brag but I'm addicted to this drug. Spoken word. Karibu kwa my world. Ni poa kuona kila msee akitry ku make it. Lakini mbona wengine waekeane chuki wakitry ku fake it? Wako lazy. Sijuzi waliniibia mistari wakasaundo wanajichora. I'm ever blazing. Ndio maana kila siku nitatia fora. Daily naandika words on my knees nikipray pieces zangu zita please mtu. Inspiration ya life imenifanya ni inspire na ratio ya juu kwa hii nation. I was always the quiet one until net speaks alipoanza kuongea na kufanya the unspoken kwa spoken word. Na dream to make it big in this world. Aminia. I'm glad naweza make a change through word. Aminia. Hakuna effect if you keep hating on this lad. Aminia. Net speaks taleta connectivity zaidi ya net till the last kicks. Aminia. Niko locked kwenye hii game. So usishangae niko na buzz. Nitazidi kutupa punchlines. Juu ati na mimi forever sitawahi jitenga. Malengo ni kuinspire. 001 uliza malenga. Kila mtu si ako na lane yake. Tuwekeane beef ya nini? Uwezo sote tunao. Sisiri ni kujiamini. Usifuate nani wala mimi. Najua process ni rough, road ni tough, lakini never give up juu wewe ndio unaweza kuwa na laugh. Nitazidi kuweka weight kwa words zangu nikingoja hii process iwe worth the wait. So kama keeper, goal yangu itakuwa kusave generation kwa field ya life issues. Niamini nikisema spoken word kwangu sio calling. Juu hizi words zilianza kuflow out of me hata kabla nianze kupigiwa simu. Sipendi kujiumiza sasa useme najipiga kifua. Lakini aswalidhani talent yangu ni mtani. Na juzi wakanicheki kwa talent mtani. Ashtx, Net Speaks. Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya tuko sawa. Tukawaambia Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzika. So tujiangalie, tuko babaya leo kuliko jana. Tusipaziba ufa tutajenga kuta, tutafute tungali vijana. Na tujiangalie, tuko babaya leo kuliko jana. Tusipoziba ufa tutajenga kuta, tutafute tungali vijana. So corruption siku hizi imekuwa kama entertainment industry, vile every person I entertain. Imefungua shule yake, everyone wants to enroll in it, from the high class to the low class. I can't take a roll call cause the class is already full. Wamekam to learn how to enlarge their stomachs and pockets. From the high court to the low court, court the corrupt people but na study law. Yeah, nini if the law, yeah, only wants to encase money in order to defend the corrupt people in this case. Imekuwa ka politics, vile leaders wanatuchocha na 50, ndo tujiham sisi, ndo tuwa endorse, claiming they have leadership qualities, kumbe the number of leadership quantities tunaongezea, wakam kutuibia. So what are you entitled to? If lazima nikulipe hongo ndo nipea title deed, what did your title deed to me if not grabbing my land? Cause that attend ulipatiwa, ulishindwa to attend to, cause the money you stole it too. Ni funny.
Ni funny vile a corrupt police ako na kitambi, anakushow mjenge 50 ndo asilale on an empty stomach. Ni funny vile tunamaka our benches a free corruption zone. That's why tuna attract some country come and bench mark out to fight with corruption. Hey, you in the blue uniform. Yeah, if I have wronged you, I will reform. Yeah, right on Aliyah. Oh, yeah. Imekuwa ka ocean vile tunangangana kushika the small fish leaving the big fish. Ningekuwa na uwezo ninge traffic police corrupt to another nation, cause I lack a definition for them. I feel like we are living in a deaf nation. Imekuwa ka ugonjwa cause it's so endemic. Imekuwa ka pain I can't endure it anymore. Imekuwa ka wife material cause everyone wants to get engaged with it. Corruption. Hashtag say no to corruption. And if it is interesting, follow me on Instagram at Frenzy the Poet and inbox me for performances. You can also follow Samgure. Well, I don't have a chick. You can also follow me. I drive you to chicken in. Nilisikia dunia ina mambo, nikatemtika kusema poa. Tena nikambwa dunia ni mduara, so ikabidi nianze sikiza taarab. Si hivyo ndo libaki na meditation kuhusu youth na misemo ya wahenga. Walisema iti ujana ni moshi, maybe ndo maana wengi wako na moto, lakini si ni obvious palipo na moshi hapakosi moto. Moto huo ndo umemfanya Nancy kutoa yake 6th pregnancy ya kiprei Nancy through her monstrous acts. Her numbers have gone up, hata proverbs za wahenga ziezi mwoni ya masi. Ujana ni moshi na unapita. Si hiyo ndio story ilikuwa nikibonga na vijana kuhusu story ya vijana waliovuta shisha kwa kinapita. Eti ndo ajidai wako wasted. What a waste. A waste of time, a waste of resources. Ni lini kama youth tutaacha kutumia adolescent kama lawama, tujue starehe gharama na tuanze kuthink straight kujua si lazima uvute weed for you to become high. Breathing itself does, no maana uko high. Straight kujua si lazima kunywe legend for you to become one. Straight kujua peer pressure pia uleta pressure. Boy child ame approach more girls than companies na ako jobless. Girl child na ako na kazi ndani ya relationship na sponsor juu vile ameshinda kiblo out na sijaongelea nywele. Alafu utasketi vijana ndio viongozi wa kesho, kati tukijiangalia kwa viongozi ndio tumebakisha juu ya unyama tunaofanya. Tutajenga vipi nchi kama mioyo yetu ni mawe already? Na hizo stones zingine tunashinda tupiana day in and day out. Slogan ya YOLO ime lose meaning kama t-shirt za polo. Tumekata kuishi life, tumeadapt kusurvive hii dunia. Eti turn up kwa party, guys kuvua shati na ladies kulose panty ndo zimekuwa trend ya you only live once. I guess tumekosa principles, ni kama sote tulisha drop out shule. Imekuwa ironical kwa Johnny kusema atakuwa na kampuni yake in the future na meanwhile bad company ndo ako nayo. Imekuwa ironical kwa Mary kuvaa designers hoping one day atapata wife material ndo avae. In a generation where we live for the party though, si pia tunaweza turn up akili zetu to rave to the tunes of hard works hadi ile day tuta end up kwa grave. Najua hata ukiwa na bala njaa hatuwezi kosa food for thought. So here's one for you. I choose to be a youthful youth. What about you? Kama ujana ni moshi, tusiangamie kokoa. Ashtx net speaks. Words unleashed. I pledge my loyalty. I pledge my loyalty to the President and the nation of Kenya. I pledge my loyalty to this country yenye meni let down many times. Because ni mara ngapi tumeona scandals za corruption zikiadvertisiwa kwa Star Times. I pledge my loyalty to my governor. I pledge my loyalty to my governor mwenye alisema mto isongeshwe. I pledge my loyalty to this country that cares less for the jobless. You see, I got my degree but I do nothing relating to it.
Don't get me wrong, please. I love my country and I see a lot of good in it, but the bad just stands out more than the good in it. But still, I pledge. Mr. President, dear Mr. President, tumeandika a lot of letters to you and sent a lot of requests to see you, but still tunangoja hiyo reply ya email received, because we are the youth crying out for a voice, we are the jobless, we are the voiceless, pledging loyalty. Things can get better. I wish I was among the 20% that has a voice and say over the 80%. Brother, before you receive that bribe, before you mishandle that office, remember, please remember the pledge. Remember you promised to be loyal to this country. I pledge. You broke the pledge. Njenga nchi ni mwananchi, but expect njenga nchi aje kama hata pesa sina ya mafuta taa. Sliki na kobizi kunikashifu ati kazi yangu ni kukatu kwa mtaa. Yata ajui deni ya China inayotuka si tunasol reduce. But siwezi mlaumu cause hata mimi at times I feel like my efforts upitia through a funnel zinakuwa filtered into nothing. Hata kama wahenga walisema kuna light at the end of every tunnel, bado yangu sijaiona, but still mjenga nchi ni mwananchi. Corruption ndio imekuwa the new tint for many of us, na ita take long before tuweze kutoa hiyo tint kama calligraph ametoa tint. Kali ametoa tint. Woski vile pesa zenu wa Yesu potea kama wale ghost wa Kaswa City Council, na bado mnakazana kunichama councillors wani council. Yetu wale wana need healing. Wale wana need healing ni viongozi wa fisadi. Wale who are so focused on kula public funds hawawezi kipahadi. But still mjenga nchi ni mwananchi. Umaskini ndo the reason why naishi kwa nyumba ya mabati. Chakula sioni, maybe till next Christmas ndo nitaona hiyo chapati. Nasikia naishi nchi rich in water bodies, yet maji na kununua. That is why bathing is not one of my hobbies. Cause kitu hiyo haimata in a country yote we na degree, PhD na masters, bado mawe bro, utakamata either kufanya kazi kwa mjengo ama ukipotezwa better leader, but still mjenga nchi ni mwananchi. Far away, can you hear the call? Far away, do you hear the call? Don't look back, it's the destiny. Don't look back, it's the destiny. Si nakwambia ticha wetu wa maisha, so mimi nimuita Vision 2030. Alituambia tunaenda trip. Na hii trip tuko tunafaa kwenda mbali. So kitu tulikuwa tunafaa kuhitaji ni kitu moja. Passion, patience na hard working. Ndio ndio trip. So then wengine tutamka early than the early bird, tukaenda kupanda gari pale Githurai. So before tufike Githurai tulipata na mzae. Aso akasema ati mzae atatuibia. So sisi nani? Tukapanda kwa gari, tukaingia. Kuingia kwa gari kuna wengine kwa tofauti. Kuna wale walipanda Virginia coach, maybe hapo na fare. Kuna wale walipanda Unified Power, maisha iko poa. Kuna wale wenye walipanda Mbogi, juu walikuwa wanajiweza. But jani kaanza. Tukaanza kwenda na jani kufika Roysambu wa kwanza alishuka. Jani kaendelea, tukafika Mdaiga, mwingine akalalamika akisema ati wewe konda, ulituambia gari ni 50 bob lakini mbona sasa unasema 70 bob? Si wakazushiana. Then moja akashuka. So then mimi nikaamua kwenda mpaka Tao. Kufika Tao, bishtangu aliniambia kitu moja still then. Ati bado anaenda kupanda ndege, aende mbali. Si then nikajiuliza mbali ni wapi? So ilibidi niuliza makanga, mbali ni wapi? Akaniambia, "Oya, acha nikwambie mimi donda lakini ndakupea kidonda. Mbali yenyewe, mbali mimi sijui mbali ni wapi." Then nikashangaa. Nikauliza tena driver, mbali ni wapi? Kijana, kusema kweli nimefanya miaka 15 kwa hii mji lakini sijaifika mbali. Then nikajiuliza mbali ni wapi? Then ikabidi nipande gari nirudi mpaka Githurai. Githurai nikapatana na bado ule mzae aliniambia kitu moja. Sikuwa nataka kuibia, lakini nilikuwa nataka kuibia siri. Nilikuwa nataka kuibia siri ya maisha. Si mbali ni place yenye unatafuta your happiness. Bali ni place yenye unafanya correction. Si ati umepass na 40 ukasahau 60, unafanya correction ya kila kitu. Si mbali ni kama coin. Hata uko na mashilingi kwa kichwa, unajua kesho will be money minded. Unajua mbali haiko about kwa in the face hii kitu. Mbali ni value iko nyuma. 20. Si mbali ni
not a win-lose situation, bali ni a win-win situation. Si mbali ni pali unaweza tafuta your happiness. Lewi poet. My name is Lydia Ashaya, and my stage name is Ashtx. My inspiration to doing spoken word was actually an American spoken word artist named Clayton Jennings, because he mostly speaks on suicide and things that affect the youth. So I'm a person who has a connection to these things like esteem, suicide. So I found the best way to express myself is through poetry. Usiku imeingia. Normally ni time ya kushut down mentally from work na kuswitch to home. Time ya kupack documents na kuunpack gari tukihead home to family to rest. Na wish sana kesi ingekuwa the same on my side na jirani yangu na jirani yake, in short village mzima, cause hii ni sauti ya mnyonge imekosa lawyer juu hakuna mtu akumtetea. Na sip my coffee nikihope that by the time hii message inafika kwako nitakuwa alive, cause hii life imenifunza kesho si guarantee. So nimetii after kugundua nilisawata kutofautisha kati ya usiku na mchana juu days inaendelea kukua daka. Life imetuweka behind bars bila pingu mikononi. Mental slavery, house arrest ya kujua daily before 6 and after 6 hata bila kuambiwa kila mtu alifaa kukua indoors. Long way ya kudescribe one word, tribal clashes. Word kila mtu alijua but aliogopa kusema cause ilikuwa expensive kuliko life ya binadamu. Sikukuwa indoors pia ikuwa guarantee ya safety, si tulismell tu anxiety na fear kwa air. Butterflies kwa stomach zilifanya tushinde kutulia, na bila words macho zilido the talking, tukiulizana leo who will be next. Silence ilikuwa haingetuzuia kusikia shouts kwa neighbor kiomba usaidizi, na pain tulifeel kwa heart haingetuzuia kumake painful tears za kwa heri. Tulijua ni nini ingetupata, so hakuna mtu alidea kutoka. Tulikaa ndani si wote tukatry kuhold each other, angalau tutry kupeana comfort, ilhali bado tunatry kuhold our tears, our fears, our blood mpaka siku iliyofuata. Nilifeel pain kuona fear kwa faces za watoto wangu, mpaka wanashindwa kuhold the spoon wakikula. So the only thing tulimanage kuhold ni our hands together kwa maombi. Sauti nakataa kutoka, so tuna make silent prayers. Our Father who art in heaven kwa heart 10 times to fear ilifanya tukue na sleepless nights. Morning tunamshwa na morning sati jirani amekata kamba. So death ikawa our wake up call daily. Juadi wenye waliaga walikuwa wamechinjwa vichwa kaa jogoo. Na hope, words ka hope zili lost meaning. Si serikali iligeuza kilio chetu into a by the way story. Wali come through to only during the holidays ka December, months ka January to March tulikuwa na unexist. So tuache kudanganyana in the name of kufungana macho. Na wananchi, si after wananchi wameona situation zetu kwa runinga mara kadhaa, the only thing wamemanage kutupadi sahi ni sympathy, wakiproduce words kama weye so sad. I hope God ata come through for them aki. Kisha ana change channel na life inaendelea. So God, angalau weke mioyo yetu pahali pema peponi tukikam to rest in peace, cause hiyo tu ndo peace tuna acknowledge. But before niende, nimegundua pia wananchi wanateta ati bei ya kununua data imepanda, ati Cuban doctors wanataka kujengewa swimo juu kazi wanafanya ni tiring, ati mayouth wana strike jushishe imebaniwa. Wameshindwa kurealize blessing na favors imewasurround daily kuanzia morning. So God wafungue macho, wache kuwa blind na situations hazina kilo, cause beyond hizo situations bado kuna life. Bado kuna world in exist uko nje, na kila mtu ana strive kusurvive, including ule boy anaishi kwa street, anang'ang'ana kuamka every day morning achukue the fresh leftovers before zigande, before ajue what tomorrow holds, ama poverty na situations zitampush to wizi. Hope realize kuna wenye tuko na less na bado tuna give thanks daily, atakaa kesho ni majaliwa. I hope I realize. When she came in, I was speechless. But her walk instigated my lexical lingo because she was wonky, bodacious, palpitudinous wench who turned on my obnoxious umwededy. She lit my identity, the entity that calmed my lividity, now a banality like a shark in a feeding frenzy.
I had the reputation of making the ladies sing my name like a new track at the back of my dad's pickup truck, because my pickup lines were like pick and peel, so sweet, addictive like an ecstasy pill. Why are the living embodiment of Wahoo's sugar daddy liar? Because my tongue was a liar. Muse being the urge to merge with Marge, not Simpson. Stan not wanting to be an American dad despite my reckless behavior, like violence and movies and sex on TV not befitting a family guy. All in all, I shielded Mon Amour from the gossip of the street and my homies who shouted unnecessarily like DJ Khaled, thinking we the best. We were not. But I wish I knew her ex, so I'd quip, baby, let's make a toast to that fool who let you go, because he didn't know that your love was river deep and mountain high, making my days scintillate like the stars above that humble the luminescence to shine in your beautiful eyes. Her dulcet, imperially sculptured face, worth more to me than an ivory mace. Her warm embrace, the shirts I seldom wash, not to read her fragrance, so posh. The smooch of her ruby reds made a blush on my cheeks and I walked it off because of my melanin skin. Her curves, ooh, her curves, which would inspire the psalms of Asaph and the Song of Songs, which she'd boogie to, would merengue and do the cha-cha, and text me later with hashtag Copacabana LOL with the heart emoji. But we are still here for beauty. She was my Eurydice, and for her, I'd be Orpheus down to the depths of Hades to retrieve her by charming Pluto and Persephone. For her, I'd sit at the boondocks, because she was the stone that the builder refused. Indeed, she took a toll on my vulnerable frame. Take me to the simple times with sugar and spice and everything nice, where a simple starch vitamin meal would be a buffet for kings, water and juice to ambrosia and nectar feed, and binge watching Tom and Jerry would be 3D at any IMAX. Baby, let's go vintage. When there was no iPhone, but I phoned you from the payphone in my maroon shirt with a pocket full of change, when our love had ethic and there was no Instagram to document our Back when you thought my bell bottoms rang your chimes and I said your afro was enough to take Les Wanyika to Sagana. Back when we thought it was dope to elope and your mom prayed and cried like the Pope because she couldn't cope. Back when there was no WhatsApp, but you couldn't left because you knew that I was right for you. When you were obsequious to our love, or so I thought. Bought flowers, chocolate, and a small diamond ring. Groomed the immaculate jaw dropper and pictured the look on your beauteous face. But alas, the joke was on me when you acquainted my hapless self with your boyfriend, saying, babe, this is why one of the homies. And carnations dropped, roses turned dull by misprision. My tongue went lisp, my knees knocked, oh, somebody hold me. And at an instance, the image of Elvis Presley was vivid when I strolled along the lonely street to Heartbreak Hotel. I reminisced of Tom Jones, because it was not unusual to see me cry, oh, I want to die. Karma. Because the thought of her being with me was like a Chinese friend that doesn't exist, my imagined Asian. But all in all, I am a maestro of the written word. And I got so much love to give, so time after time, look back, reach out for me, because my rhythm, my rhyme, is enough to stop time. I'm Wire Maxwell, a.k.a. Wire El Philosopher, a.k.a. Wire the Poet. I'm a student. I'm a student in JQuat. So I'm a writer. So I write my feelings. And this was one of those times when it was a real life situation. Not all of it, but part of it. I watch tons of movies, I read tons of books, so most of my references, maybe it's not for the general public, but more of the public that understands me. That's why even though the shows that I do are for those people who really understand me, and I'm guessing this platform, there are people who will understand me, as you do. What's up? I'm absolutely feeling the vibe this morning on the show. And if you are too, you know you need to talk to us. Hit us up on our social media. That's at KTN Life and Style using the hashtag KTN Life and Style. But as you do that, we're going to take a short break, but we'll be right back.